Şeyh Abul-Qasim el-Qushayri деген болған. Abul-Qasim el-Qushayri, Risalatul Qushayriya деген кітап бар, белгілеу. Ошол кітаптың есі Abul-Qasim el-Qushayri. Ошол киши өзүнүн аты Абдул-Карим болот. Баласы ооруп калат. Баласы ооруп калат, апарбаган табы калбайт. Бербеген дарысы калбайт. Этегинде үмүт үзүп калат. Бу оору айга турган оору эмес окшойт деп калат. Анан дуа кылып, жалдырап, жалбарып, анан Куран окуп жатса, түшүндө пайгамбарыбыз келет. Пайгамбарыбыз түшүндө келет, анан пайгамбарыбызга дагы баягын айтат экен. Я Расулулла, балам ооруп ушундай болду. Алып барбаган жер калбады, айыкпады. Десем дейт, пайгамбарыбыз айтты дейт. فقال لي أين أنت من آية الشفاء؟ آيات الشفاء каякта тур? Куран ичинде шифа айтылган аяттар бар да. Ошол шифа аяттары дейбиз аны. Аяту шифа дейбиз. Ошол шифа аяттары каякта калды? Деп айтты дейт пайгамбарыбыз. Шифа аяттарын эмне кылдың сен? Деп анан ойгонуп кеттим дейт. Ойгонуп кетип анан карасаңыз бу кишилер ушунчалык Куранга ойгонуп кетип, фантабахту من النوم ойгонуп кеттим дагы, وفكرت فيها дейт. Ойлонуп көрдүм дейт, чында эле Куранда ушу шифа аяттары бар эле айтылган, шифа жөнүндө. Деп анан баягыларды аяттарды, Куранды карасаңыз, бул адамдар компьютерде да, ушундай адамдар болгон, Куранга ушунчалык жакын болгон. Баягы ойлоп башынан өткөрүп, кайсы жерде Куранда шифа аяттары келет эле деп издеп көрсөм дейт, 6 шифа аяты бар экен дейт. Аны аяту шифа ас-сит дейт. 6 жерінде Құранда шо шифа турасында аяттар келеткен. Биринчиси Тауба сүресінің 14-ші аяты. Шифа аяттардың биринчиси Тауба сүресінің 14-ші аяты. Стазбилля ва яшфи судура қаумин муъминин. Иманду, момун адамдардың көкірегіне Құдайым шифа берет деп айтқан. Андан кейін екіншisi Юнус сүресінің 57-ші аяты. Yunus surasının 57. ayeti. Estağfirullah. Ve şifâun lima fis-sudur. Demek köküröktегі болған нәрсеге şifa болады деген Kur'an'da. 3. ayet Nahl surasının 69. ayeti. Estağfirullah. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. Nahl surasının 69. ayeti. Bu yerde bal turasında Asal turasında aytılып atады. Bal turasında yahrucu min butuniha. Бұл arılardan içinden çıgat bal, şarabun, bir suyuk içimlik çıgat. Şarap çıgat. Muhtalifun alvanuhu. Бұл baldan, asaldan tüsü ar başka olur. Tür tüste olur deydi. Bir tüste emez. Fihi şifaun linnas. Mında adamlarda şifa var deydi. Nahl suresi, uşul Baları suresi da, Arı suresi var. Uşunun 69. ayetinde. 4. şifa ayetinin İsra suresinin 82. ayeti. Estağfirullah. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Biz Kur'an'dan adamlarga şifa olgan, adamlarga rahmat, rahim bolgan nerselerdi. Momundarga rahim bolgan, momundarga şifa olgan Kur'an düşürüyoruz degen. 5. ayet Şuara suresinin 80. ayeti. Estağfirullah. Ve izâ maridtu fehuve yeşfîn. Musa aleyhisselam'dan söz kılıp ve izâ maridtu fehuve yeşfîn. Eğer men oğurup kalsam şifa verici şol zat. Dev Allah Teala'nın ayeti oladı. 80. Şuara suresinin 80. ayeti. 6. ayet şifa ayeti. Fussilet suresinin 44. ayeti. Fussilet suresi var. Şul surenin 44. ayeti. Estağfirullah. Kul huve lillezine amanu huden ve şifa. Aytkan ey Muhammed aleyhisselam, iman keltirgenler üçün bu Kur'an hidayet bolot, tüz yol bolot, anan şifa bolot diyor. Uşul ayettardı tavып Kur'an'dan 6 ayetті, ayetü şifa es-sit deybiz. Feketebtuha deydi. Şul 6 ayetті men yazdım deydi. Fi sahife bir nemege baraka yazıp ve halletuha bima'in, anan su menen arılaştırıp ezip anan balama berdim deydi.
Faqama ka'annama nashata min iqal. Balamды баягы тушап турган тушоосун чечип жиберсе, туруп кеткендей туруп кетти дейт. Чындыгында бу Кур'ан биздин колубуздагы турган түз шипа. Biz kolumuzda turgan şifadan alыстап, şifаны Kudaydan emez, Kudayдын sözünden emez, başka jaktan izlep kalgamız. Elbette bu söz sizde bugünkü bizdin medisinanın önükön uçurundagı çıkıp atkan darılardan baş tartыңыз деген söz emez. Бирок чыныгы, негизги Kudaydan түзмө-түз келген şifаны артка таштап коюп, биринчи жардам болып тұрғандағы Құдайдан жалынып, жалбарып, сұрап алып, Аллаға жалынып, шипа сенің қолыңда өзің бер деп, андан кейін барып қалағандарыңызды ала берің. Құрандағы шипа аяттарын биліп алып, дем салдырып алып, анан қалаған шипаңызды қыла беріңіз. Шарият тоспойды. Шарият азырқы ашылған болған илимдин бардығын қолдойды. Бирок инсан Kudaydan alыстап, Kur'anдағы нәрсені таштап, өзін қордайды. Kur'an түзмө-түз шипа. Алла Таала хадиси кудсиде айтады. Мен пендемдин күмөнүндө болом дейт. Пендем мен туурасында кандай күмөн кылса, мен ага ошондой мамиле кылам дейт. Сиз шипаны башкадан издейсизби? Кудай ошого тапшырып коет. Бирок башка нерсе шипа бере албайт Алладан башкасы. Эгер үмүтүңүз Кудайда болобу, анда ушу үмүтүңүзгө жараша Кудайым сизге мамиле кылат. Ошон үчүн Алла Таала ана фи зонни абди деген. Мен пендемдин күмөнүндө болом. Эгер мен туурасында жакшы күмөн кылса, мен ошондой мамиле кылам. Мен жөнүндө жакшы күмөн кылбаса, мен ага ошондой мамиле кылам. Демек, пенденин өзүндө Кудайым берип койгон тизгин бар. Bir çekке чейин ошону алып барып пайдаланыла тургандай. Өмүр рызкыны берип койду. Каалагандай басып туруп ичип жесеңиз болуп атат. Адал арам деп ылгабай ичип жесе да болот. Бирок ага жообун берет.